nomor 110 ayat sada tolu dohot ayat 4. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Parangihon hamuma na tama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana,
marparbuehon parbue marhite-hite sa luhut ulaon na denggan. Uloy hamu majahoba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujolo na marhite-hite ulopolob. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ali Tuhan debata manami na di Banua Gijang, upang idohami tuho, sailehon matuhami todi ni hasitongan dohodami, asa takasuboto hami nasa lomo ni roham, jalorupi mahami mangulahoni siyan nasa gugunami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita siyan nomor 795 ayat 1. Nang pemusat akal dulu, nang pemutal perobe yani, nang tagamon olong pusat asiro hadi jauh baik, nang pemangosokot lagi, nang pemangodohot tanoi, nang tagamon olong bui asiho. Tangihon na mumapatik ni debatan na dienet siyan Kolose bidusada ayat sia dohot ayat 10. Songonon madidok dibaheni dung hubege hami i dang macohot nang hami tumangyakon hamu jalamangido asa digohi di hamu patas ni roha manadalomo ni rohana marhite-hite nasa hapistaran dohot habisuhon partodion asa marparangin atamadi tuhani hamu gabi halomuan si tutu jala marparbuehon nasa ulaw na dinggan ido sahat na ra mangido gugo mahita tu debata taringot tu patik nai ali Tuhan debata sai pargugoy mahami mangulahon na hobara tu patik mi. Amin. Maredehita siya bukwede nomor 210 ayat 1. Nagabejol malani hami namate jala nahihisian namate namana itu Banua Gijang doho mangodihon hami asi maroham di hami sai patoktong madihami roha hamauliateo tuho oto di parbadia pangapul di namar sakroha pamalum masaluhut na bernit binahin ni dosa nami Roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham hodo parhitian ni nasa asi ni roha sayu nang tulak hami say tangihon mahami ho alide bata ama anak doho todi parbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata ay dangadong ibarni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata alayak ka nagabe pitor binahin ni basa-basa marhite siya nasi ni rohana hinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Jesusi na pinajongjong ni debata bahin habang sa parasian marhite-hite haporseaon di mudarna hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin.
Maredehita sia bukwede nomor 254 ayat 4 dohot ayat 5. Hatani debata nagabe turpuk epistel di mingguta sadarion imana dienet sian buku 2 Musa 10 sia mamuka sian aek sada saha rodi aya onom tajahama marsika soren. Parhubason ni Israel majalo patik ni debata. Patulu bulat to dungruar hala Israel siat tanu Misir diari nasa sadai sahat manasida tu halongonan Sinai. Dungin ako masih Musa tumopot debata, jadi dijauhon jauh bamatu ibana siya duluhinin nama. Songonom madohonom mo tu pinopar ni si Jacob pabuaon mo tu halak Israel. Ope molo ditangihon hamu soarakku, jala diradoti hamu padan nahu baheni, jadi hasiakku mahamu sian nasa bangso, aigok diaudo liat portibion. Songoni masahatna, martua do halak na. Tidakon maha porsiaw tay, songon nahin na tidakon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion, rap mahi tamadok. Au porsia di debata jahuba, ido ama pargugo na so hatudusan, na tumopalangit dohotano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasaday, imana tinubuhon ni si Maria,
Nagabi-gabian siya to di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di pahuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuwa tubano atoro dung di tanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, laho hundul tu siamun ni debata jahuba, amanai pargogo na sohatu dosani, di simay bana pa'y mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doot na mati. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sadahuria na badia, huria hato panel Kristen nakka na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabigi makur siya nama eksaudi, dungi diuduti dohot ina gracia.
Tapi gima tikting di tengah-tengah ni huriata. Waras marita. Ujahaw kay majo. Piga-piga poin. Tikting na maragam di minggu ta sa darion. Minggu 26 Juli 2026. Ia guar ni minggu ta ima minggu pawaluhon dung Trinitatis. Nagabi topik ni minggu ta sa darion ima panupak ni debata diaka na pinili na. Poin na paduahon sermon perhalado di hari Kamis 20 Juli 2026. Sermon perhalado masuk pukul 17.00 WIB. Na patuluhon inganan pertangyangan sermon week ima di tanggal 20 Juli 2026 hari Rabu masuk pukul 10.00 WIB. Na berjulu week sada dibagas ni keluarga J. Sitinjak inang Bursi Bolon na maralamat diunjani. Week 2 dibagas ni keluarga amang situa J. Manurung inang Buru Panggabian na marenganan di Jalan Haji Tajudin nomor 144 RT 6 RW 4 Gatot Subroto. Di WI 4 dibagas ni keluarga amang T. Simajuntak inang Buru Siagian na marenganan di Jalan Cianjuang Gang Umbi nomor 82. WI 8 dibagas ni keluarga amang E. Tambunan inang Buru Siregar na marenganan di Jalan Kerkop nomor 10 sada RT 03 RW 05. Di WI 10 dibagas ni amang keluarga DJ Aritonang inang Boru Sirait na marenganan di Komplek Permana Indah Jalan Kupu-Kupu Citerep. Wek 12 dibagas ni keluarga Nyonya Saragi inang Boru Ambarita na marenganan di Jalan Jamrut Raya nomor 3 Perum Permata Cimahi. Di hari Kamis tanggal 30 Juli 2026 masuk pukul 10.00 WIB. Week 3 dibagas ni amang keluarga MC Naga inang Boru Lubat Tobing Lubat Turuan na marenganan di Jalan Pojok Utara 1 nomor 24 RT 02 RW 04. Alai khusus week 3 pertangyangan di Patupa di hari Sabtu tanggal 1 Agustus 2026 masuk pukul 10.00 WIB alamat tetap. Week 5 dibagas ni keluarga Nyonya LHP Lubat Tobing inang Bursi Hobing na marenganan di Jalan Mekarjaya nomor 7 Sangkuriang. Week 6 dibagas nyamang keluarga Katambunan inang Boru Pajaitan na marenganan di Marga Asi. Week 7 dibagas ni keluarga amang JRB Simatupang inang Boru Sormin na marenganan di Jalan Zeni Blok A nomor 17 RT 0 Sia RW 10 Sia Celame Permai. Week Sia dibagas ni keluarga amang J. Padiangan inang Boru Pajaitan na marenganan di Bumi Pakusarakan 2 Blok C nomor 34. Poin nomor 4 Sinode Distrik Amandemen. Di Jalo Huriata ada undangan lautu Sinode Distrik na naing patupaut di hari Senin 10 Agustus 2026 na marenganan di Gereja HKBP Bandung. Na dohot sian Huriata ima amak pendeta resort, utusan Sinode Distrik sian Perhalado, utusan Sinode Distrik sian Ruas amplop do hita ima laho pakeon tudana topangan manangkas Huria amplop di parade Huria. Poin 10 pesapuluhon kegiatan sekolah minggu. Patupaun ni anak kota sekolah minggu do kegiatan perpisahan anak sekolah minggu kelas 6 SD Lautu Remaja ima nanaing patupaun di hari tanggal Sabtu 8 Agustus 2026 na maringanan di Sari Ater Lembang
na niuluhon ni amang pendeta Pitu Sinaga STH dohot inang calon situa boru siahan. Nomor 10 sada ruas namoding sekaligus mangapuli. Di hari Minggu 10 Juli 2026 nunga marujung ngolu boru ni huriatta ima Nurlinda Febriani boru sihotang SHMBA boru ni amata EA sihotang inang situa di boru Huta Barat tempat tanggal lahir Bandung 8 Februari 1922 tutup usia tutup umur 44 tahun nama ringanan di Jalan Bio Farma 1 nomor 14 Komplek Bio Farma Babakan Cianjur RT 06 RW 07 Gunung Batu masuk OIK 10 sada. Nah di hari Senin 20 Juli 2026 nunga di Pataru tu pemakaman TPU Kerkop Luiga Cimahi. Sayang giat mahatop terapul keluarga natini konna patupau ni huriat tama acara mangapulisian huria sadarion Minggu 26 Juli 2026 duksidong permingguan arian pinangido maturuas punguan kategorial dohot parhalado asa dohot tu acara pangapulioni. Poin 12 apresiasi anak berprestasi. Pasahaton ni huriatta ma apresiasi tu anak kon ni huriatta ima na dapat juara manang ranking sada 2 dohot tolu sian terket SD SLTP SLTA dohot tu mahasiswa na memiliki IPK na minimal 3,50 di tahun ajaran 2025-2026. Pinangidoma asa dipasahat bukti-bukti manak surat pendukung prestasi nai tu seksi pendidikan manang tu kantor huria paling labat di hari Minggu 16 Agustus 2026. Poin na 10 panitia pesta seresot na parjolo di hari Selasa 20 Juli 2026 dimulai pukul 10.00 WIB di Patupa do rapot gabungan panitia pesta seresot dohot sude parhalado pinangidoma asa sude panitia dohot parhalado maddohoti rapoti na paduahon panitia pesta maddokhata do ketua panitia mangalehon panorangion duksidong nama jaha tiktingon. Nah berikut di hari Jumat tanggal 21 Agustus dimulai pukul 10.00 WIB pengambilan dohot pendistribusian parsel dohot lelang makanan na dikoordinir ni seksi dana ni Ganop Wek dohot parhalado. Poin berikut di hari Sabtu tanggal 1 Agustus 2026 gladi bersih mulai pukul 10.00 WIB. Poin nomor 10 pesta saresot di hari Minggu 2 Agustus 2026 patupa utama pesta saresot Cimahi Rakmar Minggu dohita dot pos permingguan KBP dot pos pelayanan Cipatat hola sehari do permingguan masuk pukul 8.30 WIB masuk pukul 8.30 WIB jala sehari permingguan. Mengingat tempat parkir yang terbatas dimohon bagi jemaat pemilik kendaraan khususnya roda 4 hanya mengantar ke lokasi gereja. Ima tikting nama ragam ditongani huriata ope pinasama tu panitia pesta seresot lau pasahat panorangion. Shalom. Horas marihita saluhuna. Mauliate madi tuhata. Buihita tutu. Rap marsaor di gereja tahun. Ima dinalaho mamuji pasangapo guarni tuhata. Sudenoni ala asirot holong di rohani setuhata ido. Ala sehat dohita saluhuna. Hami sian panitia pesta saresot na di Patupa ni huriata tanggal 2 Agustus 2020 nomon mangalehon panorangion sawotik
alana minggu depan. Hari Mingguan nama hita marpesta amanginang. On nama hita ibadah terakhir sebelum hita pajupang dohot pesta di tanggal 2 Agustus 2026. Nah hormati kami, amang padita nami, inang Bibel Pro nami, amang inang parhalado, na tua-tua nami, lansia, sude hita saluhutna, ruas ni huriata, jalan lura, na adong di huriata, nang ikut ibadah di live streaming pada saat ini. Sian panitia mangalehon panorangion saotik tentang hasil daripada usaha ya kerja kami panitia tuhita saluhutna ruasta. Nunga rapat terakhir kami amang di hari Jumat jala di patu pahami do sudi konsep imanalaho bahenota patu paut dari tanggal 2 bulan Agustus, termasuk pencapaian dana. Pencapaian dana sian ruas ni huriata mulai weksada saha tu wek 12 adong do disi dikoordinir dohot panitia seksi dana terutama tu inang amang parhalado na adong di wekta. Nunga du hitung hami amang ima di jumlah pencapaian sementara na pinapungo ni seksi dana di setiap wek sada sahat tu wek walu, baik dari tok-tok ripe maupun dari lelang. Sudah kami kategorikan semuanya dari tok-tok ripe, dari lelang buah, napi nadar, ulos lansia, ulos keluarga, punguma sude ima napi napungu ni panitia pada saaton 261.100.000. Target pencapaian ni huriata di tanggal 2 bulan 8 pesta sebanyak 450 juta rupiah. Mulai WEK 1 saya banggalah dengan pencapaian daripada ruas kita, terutama di tok-tok ripe. Kita tidak melihat dari nilai rupiahnya, tetapi saya perhatikan dari jumlah ruas setiap WEK itu tok-tok ripenya hampir semua memberikan ruas kita. Inilah satu kebanggaan dari kita semua. Ternyata ruas ni huriata sudedo mangalehor rohana ima nanaeng marpesta hita di tanggal 2 bulan waluon. Alai tungpe nasoboi mangaleho nakarwasta na pinatupan ya kaseksidana tong do hita marlas ni roha rapmas pesta di tanggal 2 on. Ta sosoy na sida ta sukun ya asaro rap dohot hita marpesta marlas di roha dinalaho mamuji pasangapon guar ni tuhata di tanggal 2 bulan waluon. Weksada totalnya itu di kisaran berjumlah 22.600.000 rupiah, sungguh luar biasa. Wek 2 berjumlah dia 22.700.000, wek 3 31.200.000. Ini tetangga pergodungan ini luar biasa ini. Wek 4 18.350.000, wek 5 31.850.000, wek 6 7.750.000 karena memang wek ruasnya ini sedikit. Wek 7 berjumlah 12.600.000, wek 8 26.700.000, wek 9 20.550.000, wek 10 18.600.000, wek 11 11.550, wek 12 17.500.000 rupiah. Molota jumlahon KBP ya, KBP ini 57 kakak
Mereka tok-tok ripe dan lelang berjumlah 17.050.000. Pos pelayanan Cipatat sebanyak 5 kakak, mereka sudah mengumpulkan partisipasi untuk pesta kita ini Rp2.100.000. Berjumlah semuanya Rp261.100.000. Mulia tema di Tuhata. Pesta Saresot ini mempunyai kita tema sehati, sepikir, satu kasih dan satu jiwa. Himbauan nami di pesta tanggal 2 Agustus ini Arab Roh Mahita Amang Inang, khususnya sude kategorial dengan seksi. Kategorial anak-anak sekolah minggu. Tolong ini nanti guru-guru sekolah minggu juga akan dikonsep dengan baik bagaimana nanti anak sekolah minggu ini semua bisa hadir di pesta tanggal 2 bulan 8. Begitu juga anak-anak kami dari remaja Naposo Bulung, termasuk seksi ama juga, termasuk seksi perempuan, dohot na tuan Mahatasian Hami sebagai ketua panitia, Tuhat Tamanama Masu-Masu, Rap Mahita menghadapi pesta. Marede Mahita sian bukuede nomor 2 mamuka sian sada dohot udukna hukma tapasaha peliata sada dohot sadabi. Sai tole tole rosu
martangia kita. Las dorohan nami Tuhan di bagasan minggu sadarion. Taruli hami di asi doho tolong ni roham. Ido bahen pupuji hami guarmu marhite ede puji-pujian nami. Nang satoki Tuhan di namangalap bohal partodiom mahami. Imahatam na naing marsaringar di tonga-tonga nami. Ajari patau hami marhite ton di parbadia asa huatu si hami. Dinalaho mangulahoni hobar tulomo ni roham. Atong Tuhan hupasat kami diri nami nang roha nami dinalaw marsaur tumangihon hatam. Di bagasan Yesus Kristus martanghia kami tuadupanmu. Amen. Oras madihita manami dotina nami saluhutna. Selamat hari Minggu madihita. Hatan di debata dihita di bagasan mingguta sadarion. Ima marhite natar surat di buku Apostel Paulus madapoton Huria Rom bidualu ayat 26 sahatu ayat 30 songonon madidok di sihatana tapayutihu nga di bagasan rohata. Alay nang todii diurupi dohita di hagaleotai aidang taboto manangahan natama si pangidoota gabe diodiho todii dohita marhite-hite hata na hinoihon nasotakas hinatahon. Alay diboto si tadda rohaido na pinarohahon nito dii ay marguru tulomo ni roha ni debatado pangondihon na diaka na badiay. Alay taboto do saluhut na do manupak tunadinggan diaka na marholong ni roha di debata akan na jinauna siyan tahinahian. Ayak ka na tinadda nahian ido ditodo asa gabe tudos nasida tu pangalaho ni anak nai asa ibana na parjolo tubu siang torop anggina jala akan naung tinodona ido di jou jala na jinauna ido di pitori jala akan naung pinitoran na ido di pasangap iba sahat na manginang. Amang ginang na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus. Bolo tabereng turpukta di bagasan tikion. Di namangalehot dihita pangajarion marhite toluhal. Daboy berengotta jalatari mangrimangi marhite turpukon. Naparjolo amang ginang diajari dohita laho martangiyang. Marpangidoan tu debata. Semua pasti kita tahu itu apa itu arti dari doa. Dang pala si ajaran dang si pajojoron be ahado lapatan ni namartangiangi. Ditiki namartangiangi hita takas do tarimangi di bagasa rohata iya tangiangi ima hosa hanguluan di halak Kristen doi. Dia akan porsia secara khusus na. Jala marhiti na martangyangi do hita manginang dalan dihitai. Laho makatai dohot debata. Komunikasi dihita ya laho mencurhatkan pasahaton na dirohatai holan tu debata. Ditiki makatai hita dohot debata disima ukap rohata membuka hati kita. Jalan natiki na martangyangi ma bagaimana ditiki na martangyangi hita bui ditiki saya hita martangyang menak mapakilalaan senang hati las roha tenang jiwa alanya ha ala tangyangi nakani mabaik kita pikiran kita hati kita menjadi jernih kembali nagundah gula nahiak kita gabe orang mapikirata lubang pakilalaata. Ditiki penat pikiratai ditiki namartangia kita ditiki sai hita martangiang sera adong do na magubati rohan ang pikirata obat yang mujarab di bagasan pakilalaan natae salele kita madalani pardalanan ningun.
jala ditiki na martangiangi hita, sudah nasahol soni roha, kekhawatiran, kejenuhan, kesedihan, do isya kita. Jala tubuh do semangat dihita, ditiki laus tapasaha sudena, na dirohat tai tu bagasan lomo dirohani di bata. Jala bui do tangyangi dalan dihita, mangido gogo tu debata, asa bui hita madala di golutaon. Nang pesipata paet perdalanan di goluta, nanaing si dalanata, ale bui do margogo musengan hita, ibarat adong aliran listrik yang mengalir, bui musengan semangat. Ibarat handphone tai nagale dang bui beta pakai, ngehabis baterai, ale ditiki na martangia kita, pul kembali songon handphone nakani, bui dipakai musengan. Laho alat komunikasi di hita. Songoni do tong hita. Amangina. Ido bahen adong edetai madok tung halak na margogo si partangyangi. Halak na margogo do si partangyangi. Dang di si dibahen tung halak ng gudang sinamo na margogo ibana. Belum tentu. Alay na somardia-dia pe yang nagalehian na adong kekhawatiran hian ale ditiki martangiang ibana margogo ma ibana binahen ni tangyang nai. Ala tangyang ido mabahen semangat dihita ala nunga tapasaha tapeo sudena nasa nadong na dirohatai tu bagasan pangharamutio ni debata. Adong do halak madok amanginang halak na martangiang adorang somadala ni operasi bana pembedahan. Bui do tenang pikiran na dan kebanyakan berhasil do namasai. Ya, hidup bahin molo nek masuk tu ruang operasi. Pitor rigora do keluargana dinalaho manangiakon. Martangiang. Asa pos rohana di dalam kebimbangan keraguan madalani operasi i binahen ni tangiang nakani bui tenang pikiran na jala godang do na berhasil binahen ni gogo ni tangiang. Alani i mamanginang maserikot si halido ya di bagasan trupukta di bagasan tikion di pai ngot hita asamanian tetaplah berdoa tekun berdoa jugulhon martangyang sada Tesalonika 5 ayat 10 pitu. Alay amanginang jamita di bagasan mingguta sadarion dia jari do hita pabua didok nakani di ayat 20 nomi dang taboto sangod dia hita laho mangido si panggiduata. Dan taboto, bagaimana seharusnya kita berdoa. Adong do sada ilustrasi yang manginang di sada keluarga suami istri di hati hai mempunyai pedagang kain. Setiap akhir tahun martangiang do ibana halakina dua rap ditiki martangiang perjolo maamatai martangiang tangyang nasongonon. Tuhan moliate ma nunga dileko hami keuntungan sebanyak 100 bal kain di bagasan nasa taunon. Jalalas dorohaku boloboy niyan Tuhan di tahun depan naik manian tabama pangumuan di hami gudang na 200 bal manian sa taon ni keuntungan dihan. Dung dibege inatay matangyang ni amatay. Dungi disosor inatay ma dilanju ibana tangyang nay didok ma dipotong inatay ma hata ni amatay. Hape martangyang dope amatay disi. Unang baba Tuhan. Unang ma mangido Tuhan tuho. Mohon Tuhan tetap lalehon keuntungan di habis sa tahun ni 100 bal nina. Dungi dang sahay do pe matay martangiang pitor muruk mamatay tu inatay. Ido ibana. Hey, so sahay do pe martangiang basa di potoko tangyaki nina. Dang peduli na tayatong torus do ibana martangiang nang pe marbete-bete muruk amatay. Dang peduli ibana. Sadok tangyang nay didok. Pokoknya Tuhan unang malehon 200 bal.
cukup masa 100 bal ninna. Ay molo dileko Tuhan tahun naneng roon 200 bal keuntungan. Jangan-jangan Tuhan amat takon anon manibil siya nao. Alaga godang pangumuan. Jangan-jangan Tuhan mabiaraw so tunggabe selingkuh amat takon doho perempuan nasing ala godang pangumuan. Alana ditiki 100 bal setia dope ibana laho makahulong yaw ninna inatayma tu tangyang na tu debata. Amang inang ahan ng silohonon marhite carita nakan. Olo do sipata tangyang tay bersifat duniawi songon masa diilustrasi nakan. Hanya untuk memenuhi hasonangan nasi songoni. Ya, sudah dikasih pangomoan naing manian lubis yani musengan. Asalam tuborana. Dipikiri rohani amatai pasti Tuhan pasti akan kasih. Asal mamoraaw. Ulu de batang mangelung tangyang nasi songoni holan kesenangan di bana? Pasti tidak. Dilehot doa kasih pangi dua tai alai molo tangyang tai pangi dua tai songon lomoni rohani debata. Biarkan Tuhan itu memproses songon dia perjalanan ningoluta. Hidup bahen ulu sipata dang tatusi dinalaho mangido tutuhani. Naneng dohonon di siang manginang marhite jamita mingguta di bagasan tikion. Tapangido pangurupion ton di parbadia asa marhite ton di parbadia ima na mga jari hita ahado na patut si pangiduata molo nunga ni ojar molo nunga di bareng ton di parbadia ahape tahoy pangiduatai sadok ton di parbadia ima na mga jari mga lehod di hita jala ton di parbadia ima na setoktong madongani hita ahado nanay si panghiduata. Amanginang nahinaholongan di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus. Alani idang adang tangyang nasitong molo so diajari marhite tondi parbadia. Ahape panghiduatay. Maaf, mulut kita memang mungkin berdoa sama Tuhan. Berkata-kata berucap kepada Tuhan. Alai olo do rohatai yang menginang salah dan tidak sama sekali berdoa. Tidak sejalan pangiduan dohot roha. Kita ucapkan pangiduatai alai moloroha mengambang tusan-tuson. Dang dirajai, dang digurui, marhite tondi parbadia. Akhirnya ditiki namar tangyangi hita sulit untuk menyatukan perkataan dohot nadirohatai. Sulit menemukan. Holan sebatas asa dibegi halak maaf. Alai dang tatusi ditiki namar tangyangi hita. Dang tatusi dia donanay si pangiduata. Dang tapangido marhite pamangan roha sedalan asa diajari ton di parbadiai ahado na yung sidohono. Ito ka? Iya. Diucapkan do memang hata-hata dung say amin dang dibotoy bana sidohonon na. Berarti ditiki na makatai ibana tidak sejalan di pamangan dohot na diroha. Sulit tangyang si songoni sulit doa manginang tidak sepenuh hati. Alani sadarion diajari hita ton di parbadiai matapangido hagogoon. Dia donanay si ulahonota tarlumobi si pangiduata tu debata. Ihita na po di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus. Turpuk taon tog mangajari hita manginang ya memang nakanididok dang taboto si pangiduata. Memang olo do si pata jolma molo martangyang iba na sa halak na buido di bagasan sepenuh hati. Aliodo si pata diluluan hibana di tengah orang keramaian. Dang diboto ibana si pangiduan na. Dang diboto law makatahon si dohonon na. Alay unang mabiyar hita. Molo tumpe di todo hita laho martangiyang. Unang mabiyar hita. Ay dia tu si debatado.
akasi pangiduat tay molo tulus hita siyan sepenuh hati lo mangido tu Tuhani. Ya, urang babiar, urang alasat tato. Laho disuruh martangiang. Api gurang alasat na. Tang diboto martangiang. Adong alasan na poso na ima martangiang. Adong malasan na tumuam na ima jo martangiang. Barsi deli-delian laho mabahen tangiang. Ape didok pasomal-somal cugulhon martangiang. Ya, molo tumpe salah mekel dongat tay mambigi tangiang tay ale molo debata diboto doi. Maritiaha tondi parbadi anak kanima na mangajari hita aha do maksud dan tujuan di tangyang tay. Somal do si patah hita manangyak ko na si songonon. Tuhan, neng mga nibana. Kalau masih panganon do sinumon. Gabe sibuk sedemikian rupa. Tapi danging ibana bago puso ibana. Ala mago surat na di surat nai. Kan hidup ka? Dari dalam hati. Buasa hita akan na di bagasan hahipason. Sehat dope hita makatai. Bui dope hita makatai. Buasa dang tatusi akasi pangiduata. Sadarion di demi sedikit di debata. Di sadatiki adang cerita sada pelukis. Na hobinya melukis. Ditiki melukis ibana. Lamdaw di bereng ibana lukisani. Lamdenggan lukisani di bereng ibana. Ditiki lamdaw ibana mamereng lukisan nai. Hapidang diboto ibana adung udah dipudi. Ya. Dia ketika itu melukis lukisannya di satu gedung yang tinggi. HP 3 cm nai bedebu nama ibana. Molo malangkah museng tupudi. Ala baga di bereng ibana lukisani. Lamdaw bagak. HP topu masuk panagaman Roma dongan na. Dang holan diorai pitor diribakon lukisan nai. Muruk ma pelukisi di ma. Molo satokin nai ho. 3 cm nai tupudi. Bedebu maho tutor. Songonido si patah Tuhan. Kadang kita semakin menikmati dunia ini, menikmati yang apa yang Tuhan berikan kepada kita, kita semakin jauh kepada Tuhan. Lamdau hita tu debata. HP so panagaman ditiki dau hita, bedebu mahita tu bagasan, lobang nakani, sibolis nakani, dosa nakani. Tanpa ada syarat Tuhan langsung mengalisingi ibana. Ya, dia cabik-cabik itu kenikmatan yang ada di depan matanya. Neneng dohonon di siang manginang marhite turpukon bahwa hidup ini walaupun menyenangkan, ya walaupun tadi dikatakan saluhut nado manupa nadenggan dia akan amar holong roha di debata bahwa Tuhan itu memberikan yang terbaik. Alai Allah Tuhan memberikan yang terbaik. Urang Allah nina memberikan yang terbaik. Gabe lupa hita badabu hita tu bagasan lobang si polisi. Jangan salahkan Tuhan kalau ujian itu terus ada. Jangan-jangan hita do ya sangkin tabo na menikmati hina tabo ni portibion. Gabe badabu hita tu bagasan dosa. Tapi Tuhan selalu memberikan yang terbaik. Yang terbaik itu juga harus hati-hati memakai. Dengan mahita laho mangulahoni di bagasan nguluta siganupari. Bahwa Tuhan itu tidak pernah berprinsip melakukan rancangan yang tidak baik. Dia selalu merancang yang baik kepada kita. Apalagi namar holong ni roha tu debata. Bereng ma. Yesus sadiri pirau tu portibion. Ada banyak mungkin yang terjadi na diadupi ibana ditikiro ibana tu portibion alai dibalik sudenai sakap ni debata asa unang mago jolmai sakap na denggan do na dipatupan ni debata alai si pata olo do hita ya bahwa semua itu ya bahwa sakap na sudenggan wasa tuau dang denggan tu halakan denggan halakan dang burju au burju alai wasa songono ya. Kita mengatakan ya Tuhan itu bagaimana sih sebenarnya? Sadarion dipaingot hita saluhut nado banupak tu nadenggan dia kan amar holong ni roha di debata.
Semua itu rancangan Tuhan, apapun itu yang Tuhan berikan di dalam hidup kita, baik suka maupun duka, adalah rancangan yang terbaik di hadapan di Tuhan. Walaupun pe adong penderitaan, walaupun pe adong pergumulan, sakap na dumenggantong di pasahat di bata Tuhita. Tuhan tidak mau merancangkan yang tidak baik di bagasan nguluta. Di balik hujan, di balik ujian, di balik pergumulan, Tuhan memberikan pelangi. Urang atong hola na ending na idot, tapaima, pelangi terus, berkat terus. Alidang ulo madalah ni pardalanan ni nguluon. Mulutong pesaotik ibana, manaon aka penderitaan, manaon aka pergumulan di bagasan nguluna. Alani iyang manginang na terakhir ma naneng dohonon marhite ayat 30, 20 sia 1 ayat 30. Aha do tujuan ni debata mamilit hita gabe bangsona. Apa tujuannya? Nakanhidido di si marhite judul ni mingguta panupak ni debata diakan na pinlilitna. Nakanihita diajari asan yan na pinlilitnay mamaketon di parbadia. Mangido manangahape marhite na martangya. Napaduahon panupakyon ni debata ima panupakyon na denggan tuhita. Dia mempunyai rencana yang baik di dalam kehidupan kita. Alanunga di leon debata rencana rancangan na denggan tuhita sadarion di paingot hita. Akka na pinilit ni debata. Ya, akka na mangale na majalo asinirohan ni debata marhite panupakyon ni debata holong ni rohana. Hita halak Kristen dada sekedar hita laho majalo asinirohan ni debata. Dada holan sekedar anggota gereja, dada holan aktif di gereja. Pamet methu doi amang hinang di jolo ni debata. Alai sakak ni debata dihita asanian sarupa hita songon gobaran anak nai. Bolo di epistel nakan di didok anak hasian. Itu kan harta kesayangan ni debata do hita. Bolo harta kesayangan ni debata, bolo anak hasiak kita iko sarupa do gambarata dohot anak nai. Dang nanido na fotokopi na wajahnya. Alai karakter di Kristus ma mangulu di bagasan rohatta. Ya. Buasa halak na asing buy mamereng spontan. Halak na asing mamereng pangalahot tay. Di doa ibana, di wajahmu, di perilakumu, di karaktermu, di perkataanmu, cara berbicaramu, cara berpakaianmu, cara bergaulmu, cara hidupmu. Kulihat karakter ni Kristus mian di bagasan ngulum. Gobaran ni debatama karakter mi minna. Gabe tiruan na niya taon di si. Ya, molo deng gando parangeta, sibuan hadamion, ya olo berkorban, ima sebagian karakter ni Kristus. Alani i, ya sude mahita, na dipilih debatado hita sudena. Na tinodo ni debatado hita sudena. Na anak hasian ni debatado hita sudena. Marhite anak hasian harta kesayangan ni, marhite ima tarida mahita. Kesempurnaan ni Kristus mian di bagasan nguluta. Jala mereka pe gabe tertarik do dinalaho mangihuto Yesus. Ima penginjilan yang paling sederhana di tonga-tonga ni nguluta siganupari. Alani i, apakah di wajah kita, apakah di hidup kita, apakah di pekerjaan kita, apakah di keluarga kita orang sudah melihat karakter Kristus? Sukun ma di bagasan roham inang amang anggiat ma gabe tirua kita di nguluta siganupari. Jala hobar matuare minggu naneng roon. Takas ma panupakyon ni debata belgado di bagasan nguluta. Dan kita sadarion nang di hari minggu marsogot di tanggal 2 Agustus. Alanu na tapakilala dengan bahasa ni debata. Nakani tema pestata saroha sa pikiran. Berarti sudedo hita alanu nga ditupahi debata hita marhiti asini roha. Nang hita pe diajari hita. Asa tapatupahi ma na masa di tonga-tonga ni huriata di hari minggu naneng roon. Naniot jarsian
tabilang-bilangi pambahenan di bata, di bagasan, ngoluta. Di si matarida, hasadaon ni roha, di tonga-tonga ni huriata. Di si matarida, marsihaholonga kita, di tonga-tonga ni keluarga. Anggiat, ya, di bagasan ukap ni roha, jala, nunga majalo asin ni roha, sude mahitarap makalason, diari mingguon. Sude mahitaro, dinalaho makalason, pesta sa resort na pinatupan ni Huria. Nasa natalehoni, na mga lentuisi ditahe, mga lehon tu di bata do hita. Tuhata na mamasu-masu di tanggal 2 Agustus na roon, jala sehat-sehat hita sudena, dinalaho menghadiri, gokon doho jojo marhite panitia nakani Huriata di pesta sa resort na pinatupa di tonga-tonga ni Huriata. Amin, martangya kita. Boleh ate matuhan di bata Jehovah. Nunga marsaringar hatami Tuhan di tonga-tonga nami. Diajari ho hami Tuhan, asamian maton di perbadiai mangajari manuturi manugunogu. Malay Tuhan, laho mangatusi lomo ni roham. Dinalaho bangido hami marhite pangiduan nami, nang songoni di tangyang nami. Udang duale Tuhan sipata hurang malo hami, lau mangido tuho marhite tangyang nami. Alay pos dorohan nami, naburji doho Tuhan, marhite ton di perbadiai, puido diatu siho lomo ni roha na hupangido hami tuho, jalabui do hali Tuhan mangalehoni, nang pesipata hurang hami, dinalaho mangido tuho. Ton di perbadiai mamangarajai roha nang pikiran nami. Nang songoni pele Tuhan diajari ho hami, pabuah manupa tunading gando pambahenanmu Tuhan di bagasan ngulu nami. Rancangan yang terbaik selalu Engkau berikan Tuhan di dalam hidup kami. Rancangan na dumenggani nung ngataridai Tuhan. Marhite Yesus Kristus sumokop hami, asa unang mago hami, jala unang mago tong haporsyon nami, jala madabu hami tu bagasan dosa. Alay rancangan na pinatupami alay Tuhan, rancangan haluaon, rancangan asiniroha, asa talup hami alay Tuhan majalo, haluaon na pinaradem tu hami, marhite Yesus Kristus humokop hami. Sialani alanunga dihokopo hami gabi anak hasian, dihokopo hami gabi arta kesayangan, diho Tuhan, tarpilit do hami gabi bangso na hinahulunganmu. Dipakeho hami alay Tuhan asa patariason, pataridahon, ngolu na berkarakter songoko Tuhan, gambaran anak di debata. Ngolu nami, pambahenan nami, perilaku nami, pakatayon nami, cara nami Tuhan bergaul. Tarida malay Tuhan manguluho karakter yang sempurna di tonga-tonga ni parsauran nami tarumobi di huriaun. Jala tarida malay Tuhan diari Minggu marsogot di tanggal 2 Agustus naneng roon di patupahuriam dole Tuhan pesta sa resort di tonga-tonga ni Huriam Cimai sa resort Jalan Lurah. Ajari hamili Tuhan, aladunga parjolo ho manupahi nadinggan tuhami barhite asini roham. Nang hami pe ukap marohan nami, dinalaho manupahi ho bartulomo ni roham. Sian ias ni rohan nami, molohuleo kami marhite huriamon. Mangalen tuhodoi Tuhan, laho marangrangi, laho pauliulihon huriam sa resort di tonga-tonga ni sa resort Jalan Lurah Cimahi. Pargogoy suday na lay Tuhan, akapanitia na makubasi. Pargogoy suday na ruas ni huriam, asa pasti roha mi Tuhan bangadopi suday nay. Di bagasan las di roha, jala, dada, ala di hagugoon, alay, siya na niyo jarroha ng pikiran nami. Roha mi Tuhan, laho madohoti pestay. Bulati ma Tuhan, nang di bagasan Tikyope, ubuak kami tong ruas ni huriam na di bagasan hurang hahipason. Na di bagas na di rumah sakit, toktong gabi pandaw di bolon maho di sahit na sida. Mambolokon sahiti paparhon may Tuhan, jalasika ni sude na lehon hahipason tuna sida. Lehon pos ni roha tudongan nami na di bagasan parsahiton.
nang songoni diari nasalpu di ruas ni huriam keluarga amang si Hotang inang Sintua Borhuta Barat na di bagasan akka dok ni roha nasida Tuhan habuk ni roha di sialan ni parmoding ni boru nasida apuli maroha ng pikiran di keluarga tarumobi ina nami Tuhan inang boru Huta Barat natongon iba na di bagasan parsahiton toktong lehon di bana ale Tuhan kesabaran pos roha nami di naposom ale Tuhan lehonon mugogo di bana tarumobi pasu-pasu ubat na pinangan nasida nang tusipul hami keluar sian ibadon Tuhan rodo hami pataruhon hatami lau mangapuli roha ng pikiran nasida di bagasan sa minggon ale Tuhan muliate ma di ramutiho perdalanan di ngulu nami jala pos roha nami Tuhan tuari marsogot di dalam mamuka ulaun nami na maragami tuhodo hupasatami diri nami jala marhiteton di perbadiay ma na mangajari hami mangurupi hami akka ahape nanang masa di perdalanan di ngulu nami ton di perbadiay ma na mangajari hami atau hupasatami madiri nami tuho Tuhan mga saon anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiya kami tuadupanmu amen. Tapuji matuhat tamanginang marhite pasahaton piliata. Sina
kapasaha ma peliata tu debata martangiang hita. Ali debata manami na di Banua Gijang, horo-haroroa di saluhus leho na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Upasatami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparasia kami pilenon. Patibulhon harajau mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite hite todim. Asalam hutadahami godang ni silen lehon mi tuhami. Asalam girgir hami maduk mulyate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbariang maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malawan ni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala dirahmati Tuhan debatama hita. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuhita. Jala di pasarhon madamena tutut ditabe. Amin. Selamat hari Minggu Madihita, Tuhan berkati. Salam.